Накь 28 лагьай ноябрдиз райондин кьил Нариман Абдулмуталибов администрациядин са жерге жавабдар къуллугъчиярни галаз хуьруьн майишатдин цӀийиз багълар кутазвай карханайра хьана. Сифте райондин кьил райондин мулкунал кардик кутазвай зурба проект тир СтӀалрин багълар кьилиз акъудзавай Полоса тӀвар алай майишатда хьана. Ина ам майишатда физвай кӀвалахрихъ галаз таниш хьана. Карханадин руководитель Рамиз Къагьриманова ва агроном Мингьажудин Мегьамедова чпин вилик квай месэлайрикай, гележегдин планрикай ва интенсивный багълара тарар обрезка ийидай сирерикай лагьана. Ибур авун кӀанзава ежегодно. Со дня посадки гана чпин высота штамба около 70 сантиметров, и дальнейшие рукаваяр скелетный хиле развивать ийиз. Ибур запасать хьана, им квез аквазма, обычно чна и чи салара жедай хьтин форма хьана. Ибур гила чна гадайрихъ галаз инал хкизва чпин формадиз. А муькуь обычно чна ийизвай классический обрезкайла ина разница ава. Ина вообще хел тек бир тӀузвайди на кольцо. Гьар са адакай кӀумпар таз лезгидалди. КӀумпар таз, гьа кӀумпарилай къарагъай хилер вичин формировка давамарзавайди. Он должен нормированный обрезка авун кӀанзавайди ибур. Вичин нормадилай самбар хьайила, уже подвергаться отклонениям, эти моменты арадал къвезвайди. Ана химиядин ва. Ахпа чаз ахьтин специалистар авани кӀвалахар? Специалистар бес чун тушни чун абур вири. Куь вири багъдиз агакьдани? Вири кагъда самбар цитана кагъда, са шейни авач. Чи чӀехида, в принципе, ихьтин. Главный импульс, а дальше мы как бы Фидайди я патарал, аквадайди я, килигдайди я, ни вучиз ятӀа. Исятда абурухъ галаз договорар вири заключать авуна, гьабур къведа, вплоть до того, что ихьтин опытар тухуда, чи И чкадал, я? Обязательно, да. Чун щас гьанавайла, чна и кӀвалахар Яни куьне и кӀвалах тухуз, квез чирвални къачуз лагьай. Конечно, конечно. Ина, получается, 140 тонн къачуна. Къведай йисуз са ина, ада кӀаник квай чкадай гьа кьван къачуна. Къведай йисуз чаз кьве-пуд сеферда артух жеда. Чаз ихьтин къуватда акъатай ихьтин рабочий абур кӀанзавайди. Чна исятда чи гъиле авазва предложение по строительству фруктохранилища, холодильника, да? Гьана икӀ фикир Гьа проектар авунвани? Гьабур вири хьана. Гьабур вири хьана. Мус гатӀунзавани? Ну, Аллагь гайитӀа, къе-пака абур къведай неделя хквезва. Я. Уже. Гьам чаз хабар це ман куьне кӀвалахардал. Ибур икӀ фикир авурла, на 50 тысяч тонн, 50 тысяч тонн на хранение. Первый этап 5 тысяч, чна, гьа, ибур гьикӀ чӀехи жедатӀа, чаз чи таблицаяр вири гвазва. Гьабурухъ галаз сад хьиз куьне Обязательно. Гила икӀ фикир ала, ИТРовский работникар, холодильщикар, электронщикар, муькуь иниз примерно 100 единица только техника кӀанзава. Квез кӀанзавай хьайитӀа гьар жуьре рекьерай пешекарар кӀанзава. Обязательно, обязательно. Куьне гьабурун списокар гана, чна чи жегьиларни катзава, жегьилри ана физ, ада Москвайра 20, 30 агъзур манат къазанмишиз, инал телевидениеда рекламаярни ава, сбор яблок, там, час работы 80 рублей. Ина тӀимил гузвай туш гьадалай, амма гьахьтин жуван чкадал гузвай. Малум тирвал, Стальский сады проект алай аямдин технологийрал асаслу яз кардик кутазва. Сифте яз Полоса карханади 2013-14 лагьай йисара 105 гектарда багълар кутунай. Абурун жергеда 15 гектарни суперинтенсивный багъдин сифте пай тир. Гуьгъуьнлай 2016-17 лагьай йисара 60 гектардал мад Италиядайни Сербиядай гъанвай хъсан базардин ери авай сортарин багъ кутунай. ЦӀи абуру сифте бегьерни гъана. Алай вахтунда майишатдин пешекарар обрезка авунал ва мад са 60 гектарда цӀийи къайдайрин багъ кутунал машгъул хьанва. Майишатдин руководителри райондин кьил багъ кутаз гьазурнавай майдандал тухузвай крарихъ ва физвай гьерекатрихъ галаз танишарна. 1 миллиард манатдилай артух пул харж ийизвай проект 2022 лагьай йисуз акьалтӀарун пландик кутунва. А ребята где живут? Гостиница. А сколько у вас человек, ребята? 12. 12 человек. 14 человек с трактористами. Это когда будет готов? Весной, наверное, да? Посадка будет? Весной уже всё, мы сейчас за ними пойдём уже сажать. А, уже пойдёте? Конечно. А так окончательный процесс весной, да? Да, да, да. Уже будет готов? Да, да, да. Весной уже контракт, да, как получим саженцы. Не, после них капельное орошение уже сразу же. Да, у нас Там разметку пойдут на первой линии и будем сажать. И планар кьилиз акъатайла, райондин 1000 касдихъ агакьна агьалийриз кӀвалахдай чкаяр жеда ва бюджетдиз 100 миллион манатдихъ агакьна къазанжияр къведа. гележегда бегьерлудаказ кӀвалах авун патал майишатдиз девирдин истемишунриз жаваб гузвай пешекар агрономар, инженерар, механикар ва электронщикар герек къведа. Вичин нубатда муниципальный райондин кьили районда уьмуьрдиз куьчуьрмишзавай проект кьилиз акъудун патал вири жуьредин куьмекар гудайдакай лагьана. Гьа и юкъуз райондин кьил Герейхановский хуьруьн мулкунал алай Амир тӀвар алай майишатдани хьана. Ина алай вахтунда 15 гектардин чилел Молдова сортунин цӀийи ципицӀрин багъ кутунин гьерекатар кьиле физва. Тегьенгриз яд гунин къайда стӀал-стӀал, яни капельный къайдада тешкилдайвал я. И юкъуз багълар кутаз райондин тежрибалу 40 уьзуьмчи чуьлдиз экъечӀнавай. Ина физвай гьерекатрал муниципальный райондин кьили вичин разивал къалурна. Кардик кутуна, валлагь, за гузвайди. Ихьтин кардик кутуна, ихьтин стхаяр сагъ хьурай, куь чи кьилел гьамиша сад диз хьурай, сагъвал хьурай, куь рикӀиз регьят хьурай, я Аллагь. Ихьтин чкаяр авуна чаз кӀвалах хьанва, чаз кьве манат хьанва, чун чи кӀвалера, чи кӀвализ берекат хьурай, ихьтин стхаяр сагъ хьурай, чи галай.